Bor thang phaisi na. Gate bwskango bwle. Sabo abo a auto changlai am saba. Ta hinma lai sini bor bai. Sab keje keje wng tong hwnwi kutugwi ri hoka ta. Bigo nono kutuma sini lasa. Ang naisini na doka besar te. Boroni jini kok sal sai tongdi ba tamni kok hunu hunu sai tong sinra. A auto driver bai. Tam jala sai tong sa. Lachina hiya bro se boro se buni tokra phitong mosa. Nwpha ko nwpha bebak se mona. Nwng wansuk ni eri kisi peno. Nwng khoroksa chakri khainai bo khoroksa auto driver. Nwng bai khe bo bai haingra kha. Bo nini upuchuk dudi ba, bo nwng bai ami kikna de. E, chet. Der ta tung rano. Ang kok khana tong de. Ang tamo wngkha ba? Dai, kok sa nang mai. Om nani lekha por khaimani gyan ha? Om nani lekha por khaimani gyan. Auto driver bo nyang e chet. Sable saka ba nono auto driver rok bai hai wng tong hwnwi nai. Kuni yaku siya buino haino hai khe kutuk tong. Norokni tongmung nuk khe saibo na. Amtwi rokno kunu khuk khe risa nang haida. Nang nang ni, boris bini siya siba tukina. Chal de, chal de, ang sai tongo. Kok khana tong de. Kok khana khe nang ang bai. Kwrwi kha. Na khe eba nang ang chal thane, eba ang thwi thang sinai koto chorwi. O, buini khana hai, buini nungma hai ta khlai de ano. Chala khe chal de, ang tak sai tongo. Ai siya lubi rok le nang bayang tongo ba. Lekha pora bo kwrwi ni kwrwi. Gyan chun kwrwi naila. Dipor kiring kiring ga buini gate rogo pi pi pa pa tong hai rok tong hai de hai rok. Sinai rok nuknai rok. Babu nwng ba se khoklai ta sasidi. Ei, ta khe bai khe mani kwchwng nw. Nwng bo bai am heng tong nwng tabuk bini bai khana khana ble. Ha? Babu, siya kok ya, ati khe ta sakudi. Bo ani classmate si. Bobo ang haino pora lekha gwnang. MA BA paijak si bobo. Bini nogo chukya bagwi se bo haikhe auto chalogwi ma tong tabuk. O, haidi bo maklo. Bo nogo tongnani haino selajago hinwi se bo auto rok chalogwi tongo. O bini logi tongnai tei masa chwla, bo se auto chaloknai khe. Bo hwnkha khe bini logi se haino tongwi tongo. Nogo ro tongkhe bo selajago hwnkhe ba. Tei se ulta pulta uansukjago hwnwi sao. Hwnkhe iko bini logi hai kheno tong tongkha ta bobo. O, hwnkhe ba chwrai bai belai giyan gwnang. Uansuknai borok se bwle. Tabuk koli o ma khe lekha pora gwnang rok borom hai khe tongnai to. Khoroksa, khoroksa phano nukya. Tabuk koli chwrai rok o maini pass hwnkhe se. Nokhola chwng pharma se nukliya. Hwnkhe ba chwla sa belai se borok kaham bwla sa maklo. Aboni bagwino bujiya sujiya, ati khe ta hwnkudi hinwi nono ma hano babu. Hai phano kaino gula onek kisu porikha pass khlai nukho bo. Ringdi khnan bono maklo. Ani interview pass hwnkhe babai nono kaisini maklo. Kubui de babu. Kubui no. Ade. Babu. Babu. Asuk di. Ang babu ni ringna hagna beng thanga. Babu. Iko bono babu. Oh, sokoi lekha. Noro kok salai ge de kok khe. Ha? Tirok, da kangra tirok kisar phaikha ta. Nangya, nangya. Nangya di ba. Khe norok aiki ma kulung bai college meet, college kaisa porlai hai ta. Khe babu nini mung rok tam kha ba? Kohoi, para khe hoi bura hinwi sinio. Acha, hwnkhe takhuk bukhuk rok khe? Iko ama bai chwng kwrwi no, babu bo kwrwi. Khoroksa no ang saichung no, ama tongma se chwng khoroknwi no nogo. Oh. Ama bo sori hamtaiya ba iko. Khe saichung songdari hai ta? Oh, hwnkhe chamai hinjinani, hinjibano chamai kwrwi kha. Ang chwrai phuru no mwtai chai thangkha hinwi ama sao ta. Oh. Hwnkhe norok bai chwng kisa solai rw rw ta, iko makolong buma bo, makolong chwrai phuru no yakhar khana kha chwngno. Hwnkhe iko ang no chwrai phani simi pusti iko tabuk kosto mosto lekha pora pori ti phai iko ta chakri tong manjakha. Bo hai kheno tabuk nok nukhung bo khoroksa tongma bai cholima tongjak kha ta. Hwnkhe norokno kaina khe to kai mano, haiphano ani kaisa kok norok ma khnanai ta. Hwnkhe kok hwnkhe omo hai, nwng kaijak phano a nogo no chamri ma kanai. Abole wng manglak kaka, ang bo amano yakarwi ama songbo asai tongna. Bini bwsla saichung susuru ba tamo tamo rok uansuk tongkhana, borok bo asai tongkhana. Bahai amano yakarwi ba ang oro chamri phainani. Abole wng manglak, naha kaijak phano tongkhana. Abo hwnkhe le ang bo kosi manthok tokha ma tongna ta, ang o makulung bai si ya, agi chwrai phang simi torwi phailaimani bono ang o nokni yakarok ang boro totra rok mailainani. Hwnkhe ba wngya ni kokno bwle kaka. Aw, ang hani khe tamo khlai sinai, ang bo gosi maya hwnkhe bamtwi hwnkhe. Do kon hwnkhe bal sinai ang thang sinta. Babu, tamno salai, tamno gosiya wngnaisa? O gosiya thang bai kha bwle, tam khainai. Chamri kana soya. Kang tam khainai. Chamri kana soya wngkha, tamno kaya tong sinai. Ang to kaya no, hai phano chamri kakhe bang chajak man ta, ang khe nwng kwrwi bai khe nogo saichung tongna hwno. Ang bui bai kaijak ya, bui ma kaijak ya tai. Akon kaya to kaya no tabuk. A chwla sa se chamri kaya. Tong khe bang khe ta kaya no, ang khe nwng kwrwi bai khe tongno nogo saichung. Totara rok mailai gele bwle nwng kwrwi khe ang bo. Nwng bo sai mano, ang saichung rok horo khe thurak ya. Nwng horo saichung thurak ya wngkha hwnkhe, nwng ano kaya tong sinai ta. Nwng amano bagya tikna hamjak to na bwlasa. Ang chap che tei mai rok. Bai ma kaijak khe. Tak tam khan khe. Mosola sa thang pai khe na. Mosola sa no beri mar sinai. To thang kha na. O, i kula. Oi, babu, ba thang le. Khana gari babu. Nono kok kaisa sajak le ya. Tamo kok no? Nwng tomono chamri kaimani hwnkha khe, ano kaisa bail khaima rwnai. Tamo abo? Ai ang nono phunuk gana sai khna no. Buji khna le. God goi sino bo. Abo ta ang nwng abo gosi rima kha khe ta hani makulung noni nogo hamjak. Amo gosi rima khle ang rohor manglak babu. Boro ba nok himla akon naigena bo twi bwrwi bo bo. Nok bihi chale. Bono. U parmuk pok thangkha balok ya da hwno. Agi choli mani bihi chala ya char mankhe. Ang ri kanwi thani tang thang mano bono be 1 minute bai no u gosi ri mamla. Asta gosi ri mamla. Ri kanwi hai thani akon. Da kon tong sini ge ar bono lama si. O kaka. O bwkhwnai rok kolom rwi na di, kosom khaiwi, chosma no khuluk khap di. Do, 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 do. Amo wana to ang tamo ready. Hey, tamo lama lang to sara. Are phaigra di. Tamo. Am da tai sai puchuk si. Tamo ramang da, tamo habya ko den. Are habwi nongkhor haikya. Tam bwntwng laikha sa, kaina rok tang laikha. Nwng kok bang phaiya nono, kaisa kok sai khna na. Tam bwntwng go. Khana ya di boro chamri sekali sai tongo no. Tam nwng gosika. Kobor tongkha tam gosi tongo sa chamri rok bor kai tongo sa. Bachwi le tam saba bole. Ni bai da khan nin ro. Ni bai to kun saye ayang boro bupha saichung thuruk ya pu. Hwnkhe abo nini bachwi twlangna khe, o bini o buphani borok agi ex girlfriend tong kho agini. Ang bai khe bai khe se tei nini bachwi malangnai ang. Hamjwk khonai hai ta. O boyos o bura to tei jabo bwrwi naran sai tongkho. Hai je puchuk se abo. Ha? Biyang biyang. Abo taka aro ma thanglai gana bwrwi nogo. O bura no le bwrwi le ta hamjwk no bo. Bura no. Thanglai gana ta khot bo tei a bwrwi bo ta khonjo kas kaijak kuhum le bwrwi se. Nong khna ang ma to tamo wng. Oho, ba se sore hing tong sile. Haidi ba. Tak bwrwi ba to sugo sichine kya. Ta phun naya rok haing hai kha bo. Ke nung thanai logi? Do logi soke ma khlai ni bole. Khlai ni. Ke nung no auto kya? Tongo auto. Auto. tongo. Aro mwthai. Aro mwthai. Aswng gate gana thangwi bathak jagla, oro bathak. Honda. Nor swkang. Ha, hin swkang hindi ma. Norok no swkang hai nang le tam kotor saito. Ang tongol tongol phai hari. Kan phai hari. Lachi pa khe da. Hu, ai sikla puru. Chon le ma sabu. Tau. Nogoda. Chirong abo saimanya. Thik. No. Tut kolang nai ni gana. Nukya bla se. Laisima singsa sikok ham naima hai babu. Thani habwi naigra sidi nogo de nwng. Siniya nukya bai khe habwi na hwno ang khe. Norok chwng kule ma de khe se kok salai tongna bwle. Ha, ang bo agi sikla puru soli laima singkha ang tabuk. Kisa nukjak laisi tongo. Thani habwi nai thani nok bisingo. Ta sani saya. Habwi ta. Ha, ta haino haphano ang bono duka rwma ba ang kisa. Laisima kirima hap tongo bwkhao. Thani habdi. Ang da hamjak nwng. E, nwng ano bwsajwk bai kaijaknai kaijakya? Ha? Amtwi khe kaya. Habdi. Oi, thani phone habdi khe. Chwng to siniya bai khe habwi nani. Are, bwrwi naithok sisi, sak kuphur. Thani nwng se habdi babu. Ar nok khana ba. Thani, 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 thani. Ha, tam. Abari gela gela, ma, abari sala makram kara bo. Sabo. Sabo. O, chwng se ama. Bo nama mo. Ma. Sab jabo khe. Hinma hai bura roro. Yang nai sila. Nuklaya siksa romo lomung de tongkho ani bagwi. Twrwk twrwk khe bebak thangkhwna mukumu hujagwi. Tamo hwnwi haikhe nihoro? Ha? Ko bo nwng bai kaijakna phu? Sab kaijakna saba saba, bo de. Mwkhang biya khai lachiya khune no. Ha? Nono ang buphuru chimi naisingmani. Ri kwtal kanwi sachugwi nono ang nogo naising tongmani. Nwng tama sa bwrwi talangwi de nwng pursa khari tabuk posi bosong pore nwng phai bwsa bwtwi mama bihik bahak thwibaiwi. Bo mwkhang phaino kukutul khane. Bwsa kaijak kaijak bura ma kha lachiya khaiwi. Tam babu, norok se sanani goi khe bwla nogo ba saga de. Ang bini kokno kung phan utor rimeng tongkhe babu. Bo, wngkhe ba nogo habi phano iko nokhla phano kisa achugwi sajak kok. Tai boro nokhla, nokhla. A nok stai ta habai de, ta habai de nokno. Hajim na de, iko. Thang thang khe la, tang kaisa tabo. Noro tang kam ko saya nu. Nok tongmung ni bagwi nang tingo. Tu thamai ka, tu saya ko nara. Khane, oro boro gela gela. Khane. Bala, khane saya ko. Kormoti. Khane. Ba. Khane. Khane. Do ama, ante bujiya tang di okra tete. Hai, boro ama, ama, khana mali ang dono ba. Ama, ama. Ha? Tu thamai ka, khane, kudule. Ai ning asol, bura khayi ta ko ja. Kormoti pa. Kudul kha. Nakar sidi wngkhe. Nakar sidi. Aphuru khe nwng wasung ringida. Aphuru aphuru lai thangkha do Kormoti nakar. No, no, sima ang tabuk se jora tei kajiya bwrwi chikra. Amo ta kajiya lai sinai ta. Kajiya ang tai khe sani khe kajiya hai khe tongmai thani. Babu sakri tei khamki kosinai jatsi. Are kaka. I love you la. Do kisab do khala bol wan. Da? Kormoti, I love you. Aya. Aya. Aya.